Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 25, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Hmuibul ah zin ih mawṭaw mawng pawl an buai. Mindat khuapi laknak ih ṭanla mawṭaw nei pawl sia an la nawn lo. Monywa le Mandalay lamzin an phit. Ralhrang in duhphornak tuahtu sungih hotu pathum an kai. Dan buartertu ralhrang 20 tlun an that. Myanmar ram ah fimzirnak a tlaniam vivo. Mawṭaw pah awknak ah minung pathum an thi ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Uibul ah zin ih mawṭaw mawng pawl an buai. October ni 20 sun ihsin thawk Chin ramkulh Falam peng Uibul ah khuapi luhnak check gate ah CDF Zanniat pawl cun nasa takin lamzin kan man tangka an dil ruangah mawṭaw mawng pawl an buai thluh tiin hmunram um mipi pawl cun an sim. Mawṭaw tum mawngtu mi pakhat cun fur sungah ke 10 nei, ke 12 nei mawṭaw tum pawl an feh tam tuk ruangah lamzin pawl an siat. Lamzin siatmi pawl remsalnak ih tangka in dilmi te a si pei maw? Tuihlan ih tangka an lakmi pawl khal lamzin remnak ah an hmang dah lo. Lamzin cu a siat keel in a siat lai ko. A hlanah ke 12 nei mawṭaw pawl hi ting 5 le thawng 50 tiang an dil. Asinain tu ahcun ting 8 an dil. A hlanah ke 10 nei mawṭaw pakhat ah ting 5 an rak dil. Atu ahcun ting 7 tiang an dil. Ke 6 nei pawl hi a hlanah ting 3 le thawng 50 an dil ih atu ahcun ting 5 tiang an dil. Tuvek in vei le khat ih lamzin kan man tangka an dil tam tuk ruangah harsatnak kan tong thluh. Tangka kan pek lo ahcun lamzin zawh in siang lo. Mawṭaw parah kan riak ih lamzin sirah rawl kan suang. Furpi lai vek in tu khalah lamzin ah zan nga zan ruk riah a ṭul thlang. Hrekkhat cu lamzin ah ni nga a caam zotu khal an um. A hlan ih tangka an rak khonmi pawl khal lamzin remnak ah an hmang lo. Mawṭaw pakhat a siat cun a dung ih mawṭaw khal kan tang thluh. Lamzin hrantang mawṭaw dirhnak JCB san man khal a ol lo zet. Kale ihsin Tidim veikhat kan feh ah a thla zik lai kan rei. Hmuibul ah khuapi luhnak check gate ah kan tang thluh. Khuapi ihsin peng 5 hrawng hlatnak ah gate an tuah. Duhtawk in tangka an dil. Lamzin zawh in sian lo ruangah le an tizat tangka kan pek thei lo ruangah mawṭaw pawl cu harsatnak kan tong tiah mawṭaw tum mawngtu pakhat cun a sim. Uibul ah khuasung mi pakhat cun mawṭaw tum hrekkhat pawl cu October ni 22 ah Uibul ah an hong thleng. Asinain lamzin kan man tangka pek ding an neih lo ruangah Kale khuapi lamah an kir sal thluh. Kale khuapi lam ih kir saltu hi mawṭaw 12 lai an si. An ngen zat tlunah anmah hrangah tangka a dil betmi khal an um tiah Uibul ah khuasung mi pakhat cun Zalen ah a sim. CDF Zanniat pawl hin gate kan man tangka tam tuk an dil nain lamzin an remfelmi a um hrih lo. Ziangnak hrangah tangka in dil ti cu kan thei lo. Tuvek dinhmun a si ahcun mawṭaw mawngtu le mipi ralkap karlak ah buainak a suak leh men thei tiah Kale khuapi in Chin ram ih laisuai pakhat cun a sim. Mindat khuapi laknak ih ṭanla mawṭaw nei pawl sia an la nawn lo. Chin ramkulh Mindat khuapi lak do awknak a rak suah lai ah ni 15 sung ṭanlak in teimak thlak ih hnaṭuantu pawl tlunah dothlengnak caan sungah mai ti theinak zawn in teimak suah vetu Mindat hmunram um mawṭaw neitu le mawṭaw mawngtu pawl cu an parah lungawinak langternak ah tin lamzin kan man sia kan la nawn lo ding, sia lak kan ol ding a si tin Mindat peng uktu pawlkom pawl cun October ni 24 sun ah ca an suah. Ca an suahmi sungah cun tufang ah a tlun ih mawṭaw nei pawl cu Vakok mawṭaw pawlkom sungtel kat tuahsak a si ih Chin ramkulh Mindat peng sungah lamzin kan man sia pek ṭul loin zalen zet in an lut suak thei ding. Vakok mawṭaw pawlkom sungtel kat kengtu pawl cu Saw peng sung ih gate kan man tangka an dil theimi ai in lo ah Saw peng sung senpi uk hruaitu pawlkom pawl ih an lakmi ramsung sia pawl a simi mawṭaw fate ting 5 le mawṭaw tum ting 10 pawl an pek a ṭul nawn lo ding tin Saw peng senpi uk hruaitu pawlkom sungtel pawl ih thu kan relnak ah kan nemhngetmi a si. Curuangah Vakok mawṭaw pawlkom sungtel kat a hlotertu, a siat ngal pangtu pawl le theihpinak kat tuahsak hrih lo mawṭaw neitu pawl dinhmun in Saw peng sungah sia laknak ihsin kan zalen theinak dingah dothlengnak caan sungah hleice in Mindat khuapi lak do awknak a rak suah lai ah teimak thlak in hna rak ṭuantu le dothlengnak caan sungah kan tel a si timi theihpinak thawn pengpi uk hruaitu zungah nan rak suthlam thei ringring a si tiah Mindat peng senpi uk hruaitu pawlkom pawl cun a tlunlam vek in ca an suah. Chin ramkulh Mindat khuapi lak do awknak tla cu Chin Brotherhood Operation hmin in CDF Mindat tel in ṭangkhawm mipi ralkap pawl in 2024 kum November ni 9 sun ihsin an rak fehpi. Khuapi lak doawknak ni 40 luan an fehpi hnu, December ni 21 sun ah CDF Mindat telnak Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun ralhrang kut sungin Mindat khuapi an lak thei hnu ah tu ahcun anmai controlnak hnuai ah an ret ih mipi duhdan in uk awknak khal an fehpi. Monywa le Mandalay lamzin an phit. Sagaing ramṭhen Monywa le Mandalay zin tluan Khinmun khua kiangah ralhrang pawl in zin an phih ruangah zin kan a theih lo, tin khuami pawl cun an sim. October thla ni 25 zinglam ah Monywa le Mandalay zin tluan Khinmun khua kiangin zin an phih ruangah khualtlawngtu mawṭaw pawl cun an hngak, tin an sim. Zin an phihnak hi nazi 1 hrawng a rei zo, tiah theih a si. An phihnak san cu theih a si hrih lo. Doawknak cu tu tiang a um hrih lo, tin kan thei, tiah khuami pakhat in tuih zinglam ah a sim. Monywa North Western Military District Namakha in acid tanker mawṭaw pawl khal a suak zo, tin kan thei, tiah khualtlawngtu mipi pawl dinhmun in ralring tein um cio dingah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in theihternak an nei. Mizan sun khalah Monywa le Mandalay zinpi ah ralhrang ralkap pawl cun checkpoint tam zet an tuah ih khualtlawngtu pawl cu palpuah bom pawl thianfai dingin an hawlter, tiah khuami pawl in an sim. Sibu le Mandalay zin tluan khalah security thuhla thawn pehpar in mawṭaw pawl feh a thei hrih lo. Myitkyina lam pan ih feh dingmi mawṭaw pawl cu Monywa le Mandalay lamzin ihsin an helter, tiah theih a si. Ralhrang in duhphorhnak tuahtu sungih hotu pathum an kai. Ralhrang pawl ih a lemhrilawknak cu dokalh in duhphorhnak an tuahmi Suipi Tatacik Committee hotu telin mipi pathum cu ralhrang pawl cun dik lo zet in an kai, tiah Suipi Tatapik Committee in thu an suah. Hlaitaya peng ah hnaṭuan in tlungmi Suipi Tatacik Committee ih an hotu Ku Yan Nai Ci Wi le a rualpi Ku Aung Ye Thot pawl cu ralhrang pawl in September thla ni 18 ah an kai ih cuih ni thotho ah hnaṭuannak ih an hnaṭuanpitmi Mayamin khalah inn ah luhcilh in an kai. Hi pathum pawl cu ralhrang pawl in party tinkim democracy general hrilawknak ih hnaihnok in siatter tumtu lakin kilhimnak upadi saksin 23 kahci thawn Hlaitaya nisuahlam peng ah thubuai an tuahsak. Culawng si loin Hlaitaya peng, Hlaitaya nitlaklam peng le Hlai peng pawl khalah Ku Yan Nai Ci Wi cu saksin 505 kahci in case khal tuahsak a si zo. Hite pathum cu October ni 3 le ni 17 ah khan ralhrang ralkap an umnak Hlaitaya nisuahlam peng ih thuṭhennak zungah suahter an si. Ralhrang ralkap pawl ih an tuah tummi a lemhrilawknak dokalhtu Mayamin, Ku Yan Nai Ci Wi, Suipi District Committee hotu minung pathum pawl cu ralhrang pawl in an kai, tiah Suipi Tatapik Committee in thu an suah. Dan buartu ralhrang 20 tlun an that. Nunau mipum 20 tlun cu a burpipi in pawng suaktertu Major Caw Min telin ralkap 20 tlun pawl cu Malhai peng doawknak ah an thi ih minung panga an nung cungin an kai, tiah Minchian District Battalion 4 le 10 ih Battalion ralbawi in a sim. Ṭawngta peng Yungsici khua ih um kum 16 ihsin kum 60 karlak nunau pasarih pawl cu September thla ni 10 ihsin ni 16 tiang ralhrang kawngsil pawl in an kai ih an pawngsual, tiah theih a si. Cuih tlunah Tangbu khua khalah hawklak nunau hrekkhat pawl pawngsual an tong, tiin an kaih ngahmi ralhrang ralkap pawl ih an simmi vekin theih a si. Cuih hnu in ralhmainawr ralhrang pawl cu Malhai lam pan ih an suah hnuah Ingci khua khalah ralhmai an nawr lai ah kum 16 mi nunau pakhat cu a burbur in an pawngsual hnuah an that, tiin kan thei. Major Caw Min timi pa cun nunau pawl cu a kai hai. Hawklak nunau tete pawl cu a kai hai ih an kem ah a hruai. Cuih hnuah battalion zate cu hramhram in a pawngsualter hai. Kan tuah duh lo khalle in hringhro ih in tuahter. A cemnetnak ah khua in an suah zikah nunau pawl cu hngawngtan in that dingah thu in pe, tiah an kaih ngahmi ralhrang pawl cun an sim. Cuih ralhrang ralkap pawl cun kum 13 mi nunau cu a burbur in an pawngsual. Major Caw Min hohami division pakhat cu October thla ni 9 ihsin ni 12 tiang Malhai peng Ingci Ṭaw khua kiangah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in an do ih Major Caw Min cu cerek ih a ngah ruangah a thi. Cuih doawknak sungah zate kom ralkap le Pitu Sit telin minung 20 tlun thi in a nung in mipum panga kan kai ngah, tiah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in an sim. Ralhrang ralkap pawl ih pawngsualnak ruangah mah le mah a that awtu Hawng lak nunau pawl khal an um tiah zingzoitu pawl cun an sim. September thla ni 25 ihsin October thla ni 12 sung ni 18 sungah thazaang 200 tlun thawn ralhmai nor ralhrang pawl cu Minchian District sung ih ralhmai an nor ruangah PDF pawl thawn an do aw ih ralhrang kawngsil lam a thi le siatsuahmi an tam tuk vekin ralthuam phunkim 50 kiangkap kan laksak thei tiah Nuathuci mipi kilhimtu ralkap Minchian District number 4 in 10 battalion in thu an suah. Cuih caan sungah ralhrang ralkap pawl thawn do awknak hi ṭum li a um ih ralhrang lam siatsuah ngahmi an tam ruangah lungsip in an kir tiah thu an suah. Myanmar ram fimzirnak a tlaniam vivo. Ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnu ahcun fimzirnak lam a siat thluh tiah Myanmar Permanent Representative to United Nations Ambassador U Kyaw Moe Tun in a sim. UN Committee on Social, minungpi zawnruatnak le nunphung committee, Third Committee ah Right to Education catlang in khat le khat thurel khawmnak cu October ni 24 ih an tuahmi ah tuvek in a sim telmi a si. Myanmar ram ah 2021 kum February thla ih ralhrang pawl in dik lo zet in thuneihnak an lak hnuah a rapthlakmi tualthahnak le sualnak pawl in dan an buakter ruangah fimzirnak lam a siatmi kan hmu thei. Cu lawng si loin ralhrang pawl cun tumhrim nei rori in an tuahmi rallam cangvaihnak pawl ah siasiamah le tluangtah nauhak pawl parah dan pahbal in an kai ih an hremmi le thawng an thlakmi pawl khal an um. Ralhrang pawl hin cazirnak tluang pawl an lak. Tluang inn pawl cu ralkap kem ah an hmanmi le cazirnak tluang donak pawl hi vei tampi an tuah ding khal Ambassador in a sim. Khua le ram suahsan in ral a tlanmi nauhak pawl khal relnak ding khur pawl a si lo len cazirnak sakhan pawl ah ṭihphah cingin fim an zir. National Unity Acozah in tluangtah nauhak pawl hrangah online le central tluang pawl telin rintlakmi le zuamnak a neimi fimzirnak pawl tuah dingin an zuam aw tiin a sim. Culen a himmi, zate telnak, a nasami ṭihnunnak pawl a tongmi, khua le ram suahsan ih raltlantu, cazirtu pawl le rualban lo nauhak pawl in olsam zet in fim an zir theinak dingah fimzirnak system ṭhangso vivo dingin an tawlrel thu khal theihternak nei pha in a sim. Ambassador U Kyaw Moe Tun in Safe School Movement cu an thawk zo ih sualnak tampi a tuahtu misual pawl cu an tuahmi parah ṭuanvo lakternak le ralhrang thuneihnak system thawn dik lo zet ih thuneihnak an lakmi pawl hi a cem tiang kan hlonhlo thluh ding tiah a sim. Mawṭaw pah awknak ah minung pathum an thi. America ram California ramkulh thlanglam highway ih mawṭaw pariat pah awknak ah truck mawṭaw mawngtu pa hi rittheih si a hmang tin zingzoinak tuahmi ah an hmu. October ni 21 ah kum 21 a simi pa Jason ih a mawnmi truck in Ontario khua highway ih mawṭaw pawl cu a pah hai ruangah minung pathum an nunnak a liam. Ontario palik pawl in nunnak liam ding tiang mawngin mawṭaw zindan a dungthlun duh lo tin thubuai an tuahsak. October ni 24 thuṭhennak zung ih a fehnak ah thubuai an tuahsakmi parah sualnak ka nei lo tin a sim. Acozah ukil pawl cun cekfelnak an tuahmi vekin Singh in truck mawṭaw a mawn lai ah rittheih si a hmang tin an hmuhmi thu an sim. Amai truck mawṭaw ih an retmi camera cun a hmai ih mawṭaw pawl a pah hnuah a mawṭaw cu hmailam ah a kang tin record a um. America Immigration zung in Singh cu America ah dan loin thawn aw in a um ih document zianghman nei lo ih a umtu a si ruangah kai dingin zung in thupek an suah. October ni 21 thil thlengmi ah Singh ih a mawnmi truck mawṭaw cun a hmai ih a fehmi mawṭaw cu thuhla pakhatkhat ruangah nuam tein a feh. Colh tikah speed sawh ding a tuah lo tin an sim. Mithmutu pawl cun a sen rong truck mawṭaw cu speed cak zet in a mawng ih zingkhar caan khalah a speed a sawh lo tin an rel. Mawṭaw a pah haimi ah mawṭaw pahnih sung ih ummi zate kom minung pathum an thi. Culen hriamhma besia zet ngahtu hi minung pahnih an um. A siatmi mawṭaw zat hi pariat tiang an siat tiah theih a si. Amah cu buainak a suahnak hmun ah an kai ih minung nunnak liam ding tiang daithlang zet in mawṭaw mawngtu tin thubuai an tuahsakmi a si nain thubuai tuahsakmi an betsak sal men thei tiah acozah ukil pawl in an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.